Питӗр хулинче Раҫҫейпе Беларуҫ регионӗсен 6-мӗш форумӗ пырать. Кӑҫалхи тӗлпулу икӗ ҫӗршывӑн культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарассипе тата халӑх хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетессипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енпе Беларуҫ унччен те ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тытса пынӑ. 2017-мӗш ҫулта вара икӗ ен экономикӑра, суту-илӳре, ӑслӑлӑхпа культура тытӑмӗнче хутшӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Ҫакӑ ҫӗршывсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме ҫеҫ мар, экономикӑна, культурӑна аталантарма ҫӗнӗ майсем парать. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем, шкул ачисем Беларуҫ ҫӗршывӗн студенчӗсемпе, шкул ачисемпе тачӑ ҫыхӑнура пулни те пирӗн республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗн тата Беларуҫ Республикин патшалӑх университетӗн ӑсчахӗсем пӗрле хастар ӗҫлени те паха тӗпчевсем тума пулӑшать.